Get along, little doggies, get along, get along. I'm headed for the last roundup. Come ninja. Come ninja. It's been 15 years. And now I finally have the chance. You can't talk me into giving up no matter what you say. The reason I've come here is to return the I Ching manual to the Shaolin Temple. Also, I must ask you, refrain from violence. Stop all this fighting. No more talk. I'm gonna beat you. Ja sam rap man, self-made, rola mi je Mary Jane, Studio Flame. Insane in the membrane, mi rap everyday. Rime su uverljive, rime svemirske katane čelične. Šuri sve iz mraka, šuriken, sensei, učitelj, a.k.a. Lucifer, a.k.a. Predator, delivi, poštovanje samo igri, za nju harakiri. Može. Treći dan snimanje spota. Šesti dan snimanje spota. Mi sve snimamo, ceo život nešto da snimamo. Ajmo, roke. Repujem. Da. Ovo je smešno skroz u kadru. Zovite nas klipa, zovite nas klipa. Samo čujem pored uveta. Drago mi je da smo se upoznali. Zadovoljstvo je moje. Znaš, koji je glavni ulaz u Pink? Ne znam, to je glavno naš. Uglavnom na glavni ne treba da uđe. Ajde. Možeš. Nema veze, do jaja. Možeš. Možeš. Drevna veština kung fu. Svih ostalih poradičkih veština. Bege, ali mere. Ajde, pozdrav svima. Mi smo Wing Chun Kung Fu klub Smile Mesto, Sifu Jovan Luca. Dobrodošli na naše treninge Tašmajdan, Zvezdara, Zemun i Barajevo. Za više informacija posjetite naš sajt www.wingchunbeograd.rs. Pokazat čekajući poštovanju svršćinu učitelje sve stvari i mlađe drugoga. Negovaći iskazivajući krajnu tolerantnost za sve život učini vaštinivanje. Negovaći iskazivajući krajnu tolerantnost za sve život učini vaštinivanje. Ja sam rapman, self-made, imam skill kod Wayne Wade. S oštricom ubitačan i surov kao Blade. Dobrodošli u arenu, BG gori nego Quake, a legenda ko MJ. Zovite me sensei, dižem vas na noge kao X-Pen. Dillinger i miksa, jedan je vatra, a drugi hladan kao led. Ovo je ratnički rap, ako si slep, say hello to my little friend. Na nas je red. Naručili smo traktore bre u Japanu. Jeste Švedska imali zime? Ninjama se odveže pesma. Dobar! Elemeri Miksa. Daj mi star. Idemo pekinšku patru. Prijetno.